throw it up. Start twerking like Molly. Oh yeah. Twerking like Molly. Don't pop it like Molly. Hola amigos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Hoy voy a hacer el tag de las canciones. Gracias a ustedes que, bueno, ya no me preguntan en mis redes sociales qué querían hacer, si tag o story tag, y ustedes eligieron tag. Así que bueno, hoy les vengo con el tag de las canciones. Boom, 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 boom. Boom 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 boom. Que me gusta, para que se vea el blog, que se gusta, vale conmigo, solo conmigo. Es que no veo buena verdad, que me va a ver. Bueno, la pregunta número uno es la canción favorita. Bueno, mi canción favorita es La Rompe Corazones de Maluma, Baby, Yosuna y Super J. Le dice la rompe corazón. En mi viaje de egresado le escuché tanto que le empecé a odiar como los dioses. O sea, la primera vez que la escuché se me repegó, estaba re buena, pero después ya como que me taladró la cabeza y bueno, esa es la canción que odio. Canción que te pone feliz. Bueno, la canción que me pone feliz es Sin Contrato de Maluma. Dime si tú quieres andar conmigo. No tiene caso que sea tu amigo. Y si no quieres, solo dame un rato, baby, pero sin ningún contrato. Y dime si tú quieres andar conmigo. De todo, todo quiero hacer contigo. Y si no quieres, solo dame un rato, baby. ¡Ay, sí! ¿Qué estás cantando, papito? Canción que te hace acordar a un momento específico. Bueno, la canción que me hace acordar a un momento específico es La Nave del Olvido, que, bueno, me hace acordar. O sea, los viajes que hacemos con mi familia, que bueno, la primera canción que siempre escuchamos es esa. Después la otra es canción que te sabes perfectamente. Bueno, la canción que a mí, que yo me sé perfectamente, que es una que se me pega todo el tiempo y la escucha hora, cada hora, cada día, cada minuto, cada lo que haya, güey. Es El Perdedor de Maluma. Dime cuál fue mi error. Si mi único delito solo fue amarte. Hoy soy el perdedor. Bueno, y él mamá. Me ha robado el truco para ti. Bueno, después la otra es la canción que te haga bailar. Bueno, la canción que a mí me hace bailar es Nunca Me Faltes, de Antonio Ríos. Porque dice despacito. Es como que la parte que dice despacito. Es como que la parte que dice despacito. Esa parte me hace dormir. Quedo como que y me alivia mucho escuchar esa parte. Despacito. Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Bueno, esta es la pregunta que más me va a costar responder. Que es canción que te gusta en secreto. En secreto. Bueno, la canción que me gusta en secreto es la canción de Soy Luna, Alas. Oh, ¡pero no. Madre mía, güey, hermano! Perdóname, te he decepcionado. Nunca hay que... ¡Está perdido, nada! ¡Buena es! ¡Sí! ¡Cabrón, no manches, güey! ¡Qué pinche! Bueno, después la canción que amabas y ahora odias es Desde Esa Noche.
Bueno, esa fue una canción que era como que desde donde se traba en la habitación. ¡Gay! Bueno, esa canción era tipo, me gustaba mucho por cómo era, cómo empezara como que desde la noche te traigo una vida. Ahora que repetí de vuelta. Bueno, era tipo así y era muy súper pegadiza. Y bueno, y después de tanto escucharla, ya no me gustó para nada. Y eso no pasa así. ¡Cállate, loco! ¡Estás hablando todo mi video! Y bueno, la última pregunta es, ¿con qué canción te gustaría casarte? Bueno, a mí la canción que me gustaría casarme sería Sugar de Maroon 5. Bueno, esa sí es la canción que me gustaría casar porque... Sí, así sería. No manches. Bueno, hasta acá el video de hoy. Espero que realmente les haya gustado este video. Si así me pueden apoyar suscribiéndose, dándole like, comentando y compartir este video. Les dejo todas mis redes sociales para que me sigan. Un saludo a todas estas personas. A Samir, Fermín, Vale, a Santino, Genaro, Ana Paula, Santi Benítez, Juani, Candela, Charo, Shari, Juliana, Cata, Adriano, Ari y Francesco. Y bueno, sin más que sigamos.